tractor keron pen Karbi Anglong along te Chief Minister Samagra Gramya Unnayan Yojana pangcheng pon tanglo. Vuthung Aji along Congress kangdang amei kangni, MP kilik aphan kachethik. Nilip constituency Koilamati Bazar along ta Congress pen song amei kangni, polling station akimi keseng. Karbi Prime Time along pen neli birta thanbang Thare Harmony Bey, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong Autonomous Council pen Paipai 6 arni Diphu Agriculture Engineering pathu aklam along Chief Minister Samagra Gramya Unnayan Yojana avarsai pen chotiki arat aphan tractor keron amei pado. Agriculture asaikam Amarsing Tisso chephemphu pen tractor keron amei along kadokave terang 11 aphan tractor ihum hum ron pon. Assam Hills Area a Development Minister Sum Ronghang alhi sarpo aman pen kachetongdun amei along CEM Tuliram Ronghang lapen ari asangho EM, MAC atum ta chetongdun. Karbi Anglong along 3000 dokai dihin arong do. Kadokave dihin arong aphan tractor ron nangji. Dihin 1833 dihin arong aphan tractor kipibom ke chokche pusi alhi sarpo alamjir along Minister Ronghang ningje. Karbi Anglong pho saikam asaiphu atum non anta Assam sorkar aphan utilization certificate pi pen lang puta alangli ningjethu. CEM Tuliram Ronghang ahin pen chotiki arat angbong tractor pen sai katiki kepachihungji aphan Karbi Anglong along hum 800 sose tractor ronji pusi mei along pachethang. আজি কাৰ্বি আংলং জিলাত, ইষ্ট কাৰ্বি আংলং আজি আমি বিতৰণ কৰিছোঁ। টোটেল কাৰ্বি আংলঙত আমি ৰেভিনিউ ভিলেজ বৰ্তমানলৈকে এপ্লিকেশ্যন আমি পাইছোঁ 838। 83। 883। গতিকে আজি যিবিলাকৰ কৃষকবিলাক ইয়াত আহিছে, এপ্লিকেশ্যন আহিছে আৰু এপ্লিকেশ্যন নপৰাও আছে। এপ্লিকেশ্যন নপৰা আমি এগ্ৰিকালচাৰ মন্ত্ৰীৰ লগত আলোচনা কৰিছোঁ, সেইদিনা NCL আৰু লগতে ফাইনেন্স মিনিষ্টাৰৰ লগত আলোচনা কৰিছোঁ। টোটেল 225টো আমি এতিয়ালৈকে এপ্লিকেশ্যন কৰা নাই, জিৰ' এপ্লিকেশ্যন। সেইবিলাকক ফিল আপ কৰিবৰ কাৰণে আমি এটা সিদ্ধান্ত লৈছোঁ আৰু অসম চৰকাৰৰ পৰা সেইটো অনুমোদন দিছে, সেইটো দিম বুলি কৈছে, প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে অতুল বৰা ডাঙৰীয়াক। গতিকে আজি আমাৰ পাৰ্বত্য উন্নয়ন মন্ত্ৰী, মাইনছ উন্নয়ন মন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া তেখেত আহি আজি উদ্বোধন কৰিছে আনুষ্ঠানিকভাৱে আৰু কাৰ্বি আংলং কৃষকবিলাকক পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আজি আমি কৰিছোঁ। আজি ভাল লাগিছে যে কৃষকসকলে ট্ৰেক্টৰ যিটো সুবিধা, সেই ট্ৰেক্টৰৰ সুবিধাটো পাইছে, পাবলৈ সক্ষম হৈছে। আৰু কাৰ্বি আংলং জিলাত কৃষিৰ ক্ষেত্ৰত এনেই আগৰণুৱা। কৃষিৰ লগতে আমাৰ যিটো ধান খেতিৰ লগতে অন্যান্য খেতিসমূহো ইয়াত হয় আৰু বহুত উৎপাদন হয়। গতিকে আজিৰ এই বিতৰণ ব্যৱস্থাটোৱে আমাৰ কৃষকসকলক উৎসাহিত কৰিব। Lok Sabha mate MP kilik arni katebok langdamsi Paipai 6 arni Nomati MAC constituency Vuthung Aji along Congress kangdang amei pado. EM barim Ashok Teron chephemphu pen kangni amei along Paipai 10 aphrang vote committee keseng kepangtangji aphan chingvai chingsai dam. Kangdang amei along Congress asongja Roland Ingti, Prasanta Bora, Tilok Bordoloi, Baburam Teron lapen ari asangho atum chetongdun. Bokajan Sub Division, Nilip Constituency angkang Koilamati Bazar along Paipai 6 arni Primary Congress Committee amei pado. Primary Congress Committee amei along pacheton pen Borjan Langsomepi lapen Khanara Rongthom pachesik-si polling station akimi sengpon. Polling station akimi keseng amei along MLA barim Klengdun Ingti, Congress asongja Suren Singnar, Khogen Terang atum chetongdun. Non malom so apor aphan birta mo don panik sena. Please step in Ishan Motors, a showroom cum sales point of Royal Enfield, opposite of Langpi Dehangi Rural Bank, Dilaji Branch, Rongkhelan, Diphu, Karbi Anglong, Assam. For more details, please contact 9774873915, 7896169021 or 9957988008. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ juice. Atur kimi outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining like Hawkins, flasks, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihino mo pi puthot birta along vangthulo. West Karbi Anglong lapen Morigaon kacheleng Ulukunchi Nilip atovar PWD umpanai asai kam pen kari kachelengji aphan tovar pajok ponthulo pusi KAT News along birta nangpale. Ladak chethan thume Paipai chiklo kecheng malom tomon arve kethe ajok Ulukunchi Nilip atovar longle kanglem ajok gari kacheleng aphan katikuk dolo. Karbi Anglong Autonomous Council akebon Secretariat along Paipai throk arni Town and Country Planning aputhak ave kiri amei pado CEM Tuliram Ronghang chepahemphu pen kepado amei along EM, MAC lapen saikam saiphu atum chetongdun. West Karbi Anglong Baithalangso thana keparlo Namtara Dubi amekar Chandan Nagar ahem aso Krishna Laskar arta 18 ahem along kokthat chipidet pusi KAT News along birta nangpale. Birta ketok ahut anke kokthat kachipi athe longpon pelang. কালি মানে সেই মানে বস্তু ঘৈণীয়েক মৰিছে যে, তাকে পোৱা মানে অচেতন হৈ গৈছে, মানে বেহুচ হৈ গৈছে, তাৰো চেলাইন টেলাইন দিয়া হৈছে, কিবা কিবি দিয়া ডক্টৰ। ঘৰত কিবা হাই কাজিয়া কিবা এটা আছে নেকি? আমি গম পোৱাত তেনেকুৱা ধৰণৰ একো ডাঙৰ হাই কাজিয়া হোৱা নাই, কিন্তু হাজবেণ্ড ৱাইফৰ মাজত কিবা অলপ চাগে হেৰি হৈছে নেকি, এইটো ইমান আমি গম পোৱা নাই। নিজৰ কিবা হাজবেণ্ডে মাইকীজনীক মানে মৰম চেনেহ আছে নে নাই? আছে, আছে। লাভ Karbi Prime Time abang la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.